Hola amigos, soy Lulú Pedraza y estamos celebrando el mes hispanoamericano en Macy's para divertirnos en estas festividades. Hoy voy a utilizar los artículos de cocina Tools of the Trade, disponibles solo en Macy's. Con estos ingredientes tenemos todo lo que necesitamos para una excelente reunión familiar, divertida y con buena comida. Iniciamos. Vamos a preparar un delicioso fricassé de pollo de la cocina cubana. Una de las características de esta cocina son los adobos y hoy voy a adobar muslos de pollo bien limpiecitos. Utilizamos una cabeza de ajos y vamos a untar perfectamente las piezas del pollo. Una vez que están bien impregnadas con el ajo, vamos a pasarla a un tazón y le vamos a incorporar jugo de naranja y jugo de limón. Pueden dejar la cabecita de ajos. Vamos a taparlo y guardarlo en el refrigerador por 20 minutos. Otra técnica en la cocina cubana son los sofritos. Vamos a preparar uno delicioso. En una sartén vamos a colocar un cuarto o un poquito más, si lo desea, de agua. Vamos a utilizar el agua en vez del aceite, solamente que hay que dejarla hasta que hierva. Entonces incorporamos la cebolla y dejamos hasta que se marchite. Ya está lista. Ahora incorporamos el tomate que tenemos previamente picado en cuadritos sin piel y semillas. Con cuidado vamos mezclando en la cebolla que ya está marchita y se van incorporando los sabores deliciosos. Vamos a poner suficiente paprika a que cambie de color. Ahora vamos a incorporar comino, de preferencia recién molido. Un poquito de ralladura de cáscara de limón. Vamos a incorporarle pimienta recién molida, muy bien. Listo. Y dejamos que se incorporen los sabores, chico. Ahora vamos a incorporar las piezas de pollo que ya están maceradas previamente con ajo, limón y jugo de naranja. Le vamos a agregar el jugo de la naranja y el limón, un poco de vino blanco y vamos a taparlo, a dejarlo hasta que esté a media cocción. Entonces le incorporamos papas y chícharos. Ya casi está listo nuestro fricassé de pollo de la cocina cubana. Ahora incorporamos papas en cubitos y dejamos hasta que estén cocidas las papas y el pollo también. Y chícharos. Chícharos también vamos a dejarlos hasta que estén cociditos. Nuevamente se tapa y vamos a dejar a fuego muy suave para que se incorporen todos los ingredientes y estén en su punto. Nuestro platillo ya está listo. Vamos a probar. ¡Azúcar! Gracias Macy's por celebrar con nosotros nuestra cultura y espíritu. Esta es la magia de Macy's.